पूरा भाग रहा है, ये भी भाग रहा है, वो भी भाग रहा है, लाल वो जो जा रहा है, वो भी भाग रहा है। Etu ban hobo lagibo dei. Eneka nohobo. This is Max Naga Common Public Platform. Aji bi apni khan la samne te ahibo pare ase. To aji to hoile tu Kuldeep laga gahori farm te ahi kena ase. Ami yate ahise pura proof pai kena. Yate thaka manu khan to hoile tu kunba koi etu khan thaka tu labor ase koise hoile bi yate ja manu sob polai jaise. Aru eta malik ahibole ase koise, malik aha rukhi thakibo. Hoile bi moi yate Voice Against Corruption, etu bi ekta corruption ase, ekta bia ekta kam kuri ase. Kila mane, yate gahori muri kena ase. To gahori muri kena ase hoile bi, na phelai kena rakhi thaka ase. Eta gahori ekta bahar te ulai kena ase. Na phelai kena thaka matlab tu ki ase jane? Bikiri kuribole na phelai kena ase. Nohole tu murise koile tu immediate ulai dibo lage. Dead body. Dead body tu jinda logote rakhibo nohoi na, gahori ase tu na. Thori ama baba muri kena rakhi ase neki? Gahori bacha, gahori murise tu ulai kena phelabo lage hoile bi rakhi thakise. Ami check kura pichete olop deri age te murise, ulai dibo koisile. Etia tak ulabole manu bi aha nai sabi. Kila mane aha toile tu 20 minute nishina hoi ja ase. Etia dekha 30 minute, adha ghonta upor hoi jaise. Eta gahori ekta bahar te ulai kena birai ase. Aru eta etu junta ase, etu muri kena eta tak na ulai kena rakhi kena ase. To etu apni khan sabo pari ase. To yate moi kobole mon thaka tu hoile tu Naga manu khan logote aru concern authority logote etu hudibole mon thakise. Veterinary department hobi, kun kun laga bi hobi, moi etu hudibole mon thaka tu hoile tu gahori farm ekta kuribole facilities ki thakibo lage? Kineka thakibo lage? Aru kiman sal pra eneka thaki kena ahise? Etia tu kunba di aji pra bi banai ase, plaster khan aji tu kuri ase. Hoile bi yate kun laga order thakise, kune malik thakise, etia tak malik tu aha nai, hoile bi screen te dekhai dibo, gahori charta pasta muri kena, tate etu back side te phelai kena bahar te rakhi ase. Etu dababole rakhi ase koise hoile bi, dabai kena thaka jaga bi hat upor te ulai kena ase, thing upor te ulai kena ase, matha pet te sob bahar te ulai kena rakhi kena ase. Etu hudibole mon thaka tu hoile tu, gahori nari pet nari iman phelai kena thaka tu hoile tu, ki karne phelai kena ase? Naga manu pet nari nakhai? Etu bi ekta question ase. Kila mane etu pet nari phela matlab tu hoile tu, mura la gahori, puchi ja la gahori, ulai kena phelai kena ase etu. Nohole tu, bhal pet nari tu hoile tu, Naga manu tu pet nari bishi khai thake. Tinile kile pet nari tu iman bishi nala te phelai kena ase? Tate big question ekta ase. Dusra tu hoile tu eneka ase ki, kolen manu report kurise ki, yate gahori tu bhal pra nadabai kena, eni rakhi dia pra, etu gun tu hoile tu surrounding area tu kolen tu hoile tu dukh pai ase koi kena report paise. To yate moi ekbar concern authority logote hudibole mon thakise, CBB bi etu logote fight against kuribo karne tu CBB bi etu challenge kuri kena yate ahibo. Kuldeep Singh kun ase? Kuldeep na Kuldeep Singh koi ase, kun ase? Etu bi etia log kuribole ahibole ase koi ase. Log kuribole kosis kuribo, hoile bi moi video clip te dekhabole ase. Yate manu thakise. Yate malik raja manu khan thakise hoile bi, moi aha sat sat tai khan tu hoile tu polai jaise matlab. Video clip bi dibo. Jodi etu hosa thakise, jodi etu thik thakise koile tu tai khan on the spot moi ke jawab dibo lage. Hoile bi jawab dia nai. Aru ekjon pra koi tai ke hudibi, ekjon pra koi tai ke hudibi koi kena tai khan tinjon charjon yate thakise. Chair loi kena etu one, two, three, four. Tai khan tinjon charjon thakise hoile bi moi aha time te tai logote hudibi, tai logote hudibi koi kena ekjon pra ekjon ke koi kena polai jaise. Hoi na nohoi? Ami ahi kena huda time te malik khan tu hoile tu tai ke hudibi, tai ke hudibi koi kena moi ke kotha nakuri kena sob polai jaise na. Hoi, tai khan tu kun ase najane, hoile bi ami bi kam kora manu ase na. Aji ahi kena sato manu khan tu thakise, ete tolo tu tai khan kam kora manu ase na, kun ase etu bi najane, din bhar ete bohi thaka tu dekhise. Hoile bi etu tolo tu tai khan malik ase na labor ase, etu tu moi najane. Moi bi aji notun ete kam kora. Ami aha time te polai jata apni la bhabna te ki kobo? Moi la bhabna tu etu ase, etu tu malik thakise koile tu buhibole thakise, labor ase, olai etu karne tai khan tu phele phele jaise bi pare, etu bi moi laga kotha hisab te tolo tu. Apni la kotha koa bi wrong nohoi, right hi ase, thik ase na. Hoile bi moi tu ahi kena dekha tolo tu malik tolo tu kun ase, etu tu moi dekha nai. Hoile bi moi tu aji notun kam kuribole ahise, aha tu dekha tu manu khan tolo bisi thakise. Thaka tu manu kun bisi thakise, hoile bi malik ase na kun ase, etu tu moi nije najane. Ketia kuntu jaga te galti kam cholabo, malik ke ulabole bishi digdar pai. Hoile bi common public platform, Max Naga etu malik ke ulai dibole 1 second bi nalage. Malik kun ase, etu ulabole 1 second bi nalage, hoile bi etia thaka manu khan toh hoile toh sob unis bis kuri kena, jalebi nishina moike banai kena sob ulai jaise. Aru etia dekhabo, etu laga opor te aru ekbar apni khan ke review kuri di ase ki etu farm ki kuribo lage. Naga manu etia comment section te bi kobi, moi etu kot te ase, pura clip te dekhai dibo. Yate la gahori khabole like ase na nai? Etu la gahori farm tu thakibo lage na nalage? Poila ami khan decision lobo, pache te etu gahori farm ki kuribo lage ami khan sabo. Aru etia malik ahibole ase, Kuldeep Singh ahibole ase koise, etu bi ekbar aha pache te ami khan interview te ani dibo. To sabole bi napare, gun bi lobo napare, mask lagai chasma lagai na video banai di ase. Naga manu khan, etia moi iman deri rukise, more than hours hoi jaise hoile bi, etia labour thaka khan bi sob polai jai kena malik bi naha hoi ja laga ekta hoi jai ase. Etu para moi etia olai ase hoile bi ekbar dekhai dibole mon thakise. Etu toh hoile toh ami khan ki kuribo lagibo, Naga manu khan, etia ami khan ki kuribo lagibo? Yate board yate likhi kena ase ki, yate toh hoile toh enika likhi kena ase, private area, restricted zone, unauthorized individual groups, ekta kiba recognized color photography lobo nadibo koi dise yate. Yate directly likhi kena ase kile. Matlab, kote photography nolobi koi ase, etu tu tate guilty jai ase. Tate photography nolobi koa jaga tu hoile tu guilty lukai kena kuribole la kam tu hoile tu etu jaga thaka para photograph lobole nadiye. CB bi ahi kena loi loise. 2001 te Municipal Act, etu gahori farm laga Municipal Act ki thakise? Aru etia etu follow kuri ase na nai? Jodi etu follow kuri kena nathakise koile tu etu la upor te action ki lobo lagibo? Ami khan etu olop janibo lagibo, Naga manu khan. Aru yate gahori khabo lage na nalage? Etu area te, etu jaga te supply lobo lage na nalage? Ami khan etu janibo lagibo. Ephane para ahibo, tele tu olop aluminium factory phane bi ami khan gahori ekta gahori farm tate phane bi ase. Hoile bi etu par kuri kena ahibo aru Nagaland gate majo te juntu ami khan aluminium factory, Ghorapati koi, etu la par kuri kena aha time te Nagaland gate osor para gusi kena thaka rasta tu enika ahi kena etia apni khan pai thake ki Naga manu khan etia gahori loi kena ani kena Naga manu ke nadibi de, morom para nadibi, morom para. Moi etu kobole mon ase. Aru let's see, malik bi aha nai, moi etia workout kuri ase hoile bi, once moi laga jodi jawan khan loi kena ahibo, dismantle kuribo lagibo, dismantle kuribo lagibo. Aru let us see, government etu upor te ki kuri dise? 2001 laga Municipal Act ki thakise, etu veterinary khan laga act ki thakise, etu follow up kurise ne kura nai, etu bi ami khan kotha kuribo. Aru yate bi ekta likhi kena ase, etu private area, restricted zone, yate bi likhi kena ase. Yate bi sabi, yate bi private area, restricted zone, unauthorized individual group video recording and photography strictly prohibited by order for ki di kena ase sabi doi. Etu tu hoile tu guilty ase. Jodi hospital authority ase, jodi police laga jurisdiction thana bitor te ase, etu hoile tu alag kotha ase. Hoile bi gahori farm ekta te etu likhi kena thaka tu hoile tu dal mein kuch kala hai. Kobo pare na napare Naga manu khan? Jodi gahori farm ekta te etu kuribo napare koa tu hoile tu etu ki ase? Etu bi ami khan comment section te koi sabi, aru ami khan kotha kuribo next time. Aru etu la upor te action ki lobo lagibo ami khan sabo lagibo. Do not skip my video, aru bhal moi ki kobo ase, next update ahi ase, etu bi rukhibi. Thank you so much. Moi ahise, huda hudi kora shuru hoi jaise, sob polai jaise sabi. Pura polai jaise. Aru ahi kena saise, hosa para bi apni khan ke dekhabole ase de. Common public platform apni khan aji dekhabole ahibole ahe to. Sabi nai. Enika muri kena rakhi kena Naga manu ke di ase to. Dekhise? Enika muri kena ase. Aru koise, olop age te murise koi ase tai khan. Ab yahan ka malik hai? Kya hai aap? Labour. Labour. Malik ka naam kaun hai? Kuldeep. Kuldeep. Oi, kun camera te ahibo? बाबा, दादा, हम तो लोग इधर में। आप यहाँ पे क्या कर रहा है? निकालो। अब यहाँ पे तुम्हारा कुछ काम नहीं है तो निकालो। अगर तुम्हारा कुछ काम नहीं है तो निकालो। Aru apni ete ki kuri ase? हाँ? यहाँ पे क्या कर रहा है तो आप? क्यों Yahan pe wo ye bol rahe hain hamse. Ami ke kile etu ki ki koi ase? Etu to daba bi, etu to daba nai. Sabi enika. Aro etiya sabi he, he. Etu bi adha tu bahar te ase. Naga manu khan gahori, etu farm la gahori mangso khabole ami khan olop hushiar kuribo lagibo de. Ami khan hushiar kuribo lagibo. Sabi. Ekdum moja para, khushi para gahori mangso khai ase na. Bihar state para, na kot para, kun state para ahi thake. Aru etu Kuldeep Singh na, Kuldeep laga ase koi ase. Sabo. Dikhise? Ami khan Naga manu khan khai ase. Ami khan pet nar khai thake na. Tai khan etu sabi, oi, bosta te lagai kena phelai ase. Enika bikir kuribole kosis kuri thake. Matlab pet nar tu phelai di ase tai khan na, aru mangso tu Naga manu logote bikir kuri ase. Sabi he. Etu sob gahori la pet nar ase de, sabi de. Aru mangso tu kun khaise? Mangso tu Naga manu khaise de. Etu la pet nari laga tu etiya ase hoile bi mangso tu Naga manu khai loise sabi. Etu aji kali laga ase de, bishi din laga age te nohoi de. Naga manu pet nari bishi khushi pai na hoile bi kile tai khan phelai ase. Puchi ja laga, muri ja laga, bimar laga. Etu kuri kena he ase. Sabi. Gahori laga bacha bi ase pet te he. Sabi, etu khan enika kuri kena khelai ase. Thori tai khan pet nari tu bikir kuribo pari ase tu na. Kile phelai ase jane? Comment section te kobi, aru etu Kuldeep laga farm tu ki kuribo lage Naga manu khan? Etu badi ase etu, aru tai la theng tu etu ase de he. Enika dabai na ki aru pura kira para khai ase he. Dikhise? Hey, Naga manu khan sabi he. Ni kamuri kena ani ase. Aru dusra jaga wala. Dabai kena ase koise sabi. Ha. Etu camera te ahi jaise tu na. Tu kile apni khan bon kuri dise etiya tu? Kote thakise? Ki mari loise? Kile sala? Ha? Sabi he. Enika namsam para bon kuri kena ase sabi he. Etu tu gahori ase de. Ahibi de, ahibi de, dara, dara, dara. Idhar aao. साला कॉलिन लोग पूरा कंप्लेन कर रहा है, आप लोग ऐसे ऐसे कर रहा है बोल के। पूरा कॉलिन कंप्लेन आ रहा है। ये थोड़ा, थोड़ा हटाओ तो। दिखाओ तो, दिखाओ तो। जो दूर नहीं। हाँ, हाँ, हाँ। Dikhise, dikhise. Etu bon kurise neki? Dabai kena ase neki? Yey. Naga manu khan. Pura enika. Naga manu khan etu sabo lagibo de. Etu Kuldeep laga. Enika dabai ase koa, adha bhitor te, adha bahar te dabai kena ase. Etu tu hat theng bi sob bahar te ulai ulai kena dabai kena rakhi ase. Tu etiya gahori farm laga law and order tu ki ase? Etiya department veterinary khan etu bisar bole ahe na nahe? Tai la license tu kenika hobo lage? Kila mane bar bar media te viral hoi ase. Ami khan Hornbill TV alag alag channel te etu khan laga farm laga etu complaint ulai kena ase. Hoile bi department action loi ne naloi najane, hoile bi enika hoi thaki ase sabi he. CBB etu law and order hisab te jabo, kila mane farm laga ekta kenika thakibo lage etu bisaribo. Aro iphane para ahibo. Utu aluminium par kuri kena ahibo. Ahi kena sida ena kuri kena ami khan juntu ghusi ase. Etu la osor te Nagaland gate olop age te. Nagaland gate olop age te ena kuri kena ami khan left side te ghusibo. Left side te ghusa time te ami khan gom pai jabi. Etu dikhibo. Etu dikhi kena yate para enika sida jai kena ami olop age te review dikhai ase time te enika sida ghusi kena left side te ghusibo. Thik etu jaga te pabole ase. Ami khan sob etu janibo lagibo. to ase jam khan de. Aru enika ahi kena yate ahi jai ke. Yate ahi koba. Palai ja manu, Scooty te palai ja manu etu ase. Apni kile palai jai kena aru yate ahise? Ha? Kile palaise apni? Aru tai palai ase, aru jai ase. Apni khan ahi kena takhan la farm te khai thaka sabi de, aru tai palai ase, tai jai ase aru. Etia malik ahibo dibi. Kuldeep ko aane ke liye bolo, Kuldeep ko aane ke liye bolo, kun Kuldeep hai? Kun Kuldeep ase, ahibole kobi. Baat karna hai. Apni khan to yate ki kori thake? Gauri la kam lok. Gauri la kam. Hodai gauri enika muri kena, enika charta pasta muri kena rakhi thake na, aji ase? अरे, हम लोग माल लाता है इधर में, देखते। Apni to ele to kor price na ite thake? हम तो लेबर काम करते हैं। Labor kam kori thake. Acha, to age te ite ekjon thakise, kile labor tu bishi hoi ase? Kya? Labor tu age te thakai nai, ite kinka moi aha piche te labor bishi hoi jaise? आदमी बोलता पहले ना, जब आया था तो यहाँ पे लेबर सिर्फ एक ठो था। अभी 2 मिनट का अंदर में आप लोग क्यों इतना ज्यादा लेबर हो गया? अरे, हम लोग यहाँ पे रहते हैं, अभी इधर ही काम करते हैं। खाना खाने के लिए गया था। हाँ, वही तो बोलने चाहिए ना, किसी तरीके से बात कर रहा है। Sob Naga manu khan aru public kiman jon moi la video sai ase, apna khan logote request kuri thaka toh hoile tu enika ase ki ami khan enika gauri muri ja la mongso ami khan hi khai ase. Aru kile etu kobo pari ase koile tu ami khan bishi kasai te nohole bazar te veterinary nathake. Veterinary tu hoile tu manu para book kuri loise koi kena veterinary ami khan napai kena thaka tu hoile tu tate bishi question ase koa tu etu ase ki tai khan muri ja 2 din nohole 1 din hoi ja laga tu hoile tu veterinary gundai jai, etu para veterinary tu phelai di kena mongso tu ani kena sosta para kini kena ami khan logote bikiri kuri kena ami khan etu khai ase. Etia ami khan video te dikhi ase ki veterinary kinika iman nala te phelai kena ase. Aru tai la mongso kot jaise? Etu laga mongso tu hoile tu kasai aru bazar khan para ani kena ami khan logote bikiri kuri dia laga, ami khan kha laga veterinary iphane ase sabi. To ami khan etu mongso khai tu hoile tu kinika khaise? Aru etu tu fresh ase sabi, olop din age te, nohole aji kali phela laga etu veterinary ase. Aru etu la mongso tu hoile tu ami khan khaise. Etu veterinary kile phelaise? Etu bia hoi ja para phelai dise tai khan. Aru mongso tu ami khan khai loise. Hoile bi etia department khan tu ahi kena bi nasai. Public khan najani kena etu kini khai ase. Tai khan tate supply te loi kena dam sasta para anibo, aru gauri muri ja laga sasta para ani kena ami khan ke bikiri kuri kena di ase. Etu para sob Naga manu public ke janai dibole mon ase ki moi common public platform enika video ani kena apni khan ke ghor ghor te janabo dibole ami video ani thake. Jodi etu notun thakise koile tu morom para subscribe kuri dibi. Aru aji la khobor etu tu hoile tu ghor ghor jani bole morom para moi laga video etu bi share kuri dibi koi kena aru ekbar request kuri ase. Kila mane ami khan enika gauri muri ja laga etu mongso tu khabo naparibo. Aru etu bi 2 din, 3 din hoi ja laga, muri ja laga gauri etia dikhibo pari ase. Morom para etu khobor tu hoile tu sob public ghor ghor punchai dibi koi kena request kuri ase.